se nos pide agregar 127 y 98 negativos, o encontrar la suma de 127 y 98 negativos. Antes de encontrar esta suma usando las reglas formales para sumar enteros, deberíamos ser capaces de reconocer que el 127 negativo va a superar al 98 positivo y, por lo tanto, la suma será negativa. Ahora mirando las reglas formales para sumar enteros. Seguiremos las reglas para agregar enteros con diferentes signos, porque estamos agregando un negativo y un positivo. Paso 1. Encontramos el valor absoluto de ambos enteros. Entonces necesitamos determinar el valor absoluto de 127 negativo, y el valor absoluto de 98 positivo. El valor absoluto de un número es una distancia de números desde 0. Y la distancia siempre es positiva. Y, por lo tanto, el valor absoluto de 127 negativo es 127 positivo. Y el valor absoluto de 98 positivo es igual a 98 positivo. Paso 2. Restamos el valor más pequeño del valor más grande. Lo que significa que restamos 98 de 127. Restando, necesitamos realizar un intercambio aquí. 17 menos 8 es 9, entonces tenemos 11 menos 9 que es igual a 2. Esta diferencia es 29. Todavía tenemos que determinar estos signos de la suma original. El signo de la suma es el signo original del número con el valor absoluto más grande. Observe que 127 negativo tenía el valor absoluto más grande y, por lo tanto, la suma es negativa 29. Una vez más, deberíamos poder reconocer que esto tiene sentido porque el 127 negativo supera al 98 positivo. El resultado es una suma negativa. También echemos un vistazo a esta suma en la recta numérica. Entonces, primero modelaremos 127 negativos comenzando en 0, y moviéndonos hacia la izquierda 127 unidades porque tenemos 127 negativos. Así que aquí hay 127 negativos, luego a partir de aquí, estamos agregando 98 y, por lo tanto, desde aquí nos movemos a la derecha 98 unidades, lo que nos lleva de vuelta al 29 negativo. Entonces, mover 98 unidades a la derecha nos lleva una unidad a la derecha del 30 negativo, al 29 negativo. Negativo 127 más 98, es igual a negativo 29. Espero que les haya resultado útil.